इतनी चोट लगी थी। मैंने 23 साल से अकेले पाला मेरे बच्चे को। मैंने अपने बच्चे को हमेशा फूलों की तरह रखा। मैंने बहुत प्यार से, मैंने कभी अपनी लाइफ में सेविंग नहीं करी। मैंने हमेशा अपने बच्चे के ऊपर एक एक रुपया खर्च किया कि उसकी ग्रूमिंग अच्छी, उसको अच्छी एजुकेशन मिले। मैं हमेशा से चाहती थी वो इस कंट्री में नहीं रहे, मैं उसको यहाँ नहीं रखना चाहती थी। मैंने अकेले as a single mother यहाँ पे जो social torture bear करा है और जो सिस्टम देखा है, मैं उसको यही बचपन से मैंने स्पून फीडिंग करी थी, बेटा यहाँ पे मत रहना। मुझे सब बोलते थे कि तेरा एक ही बेटा है तो उसको भी बाहर भेज देगी, बच्चे बाहर जाके बदल जाते हैं, वो तुझे नहीं पूछेगा। मैंने तब भी बोला मुझे एक्सेप्टेड है, मैं अपने बच्चे की अच्छी लाइफ देखना चाहती हूँ। मैं उसका वो हाल नहीं देखना चाहती जो मैंने पूरी जिंदगी यहाँ पे देखा है, जो टॉर्चर देखा है हर जगह, सोशली, काम पे, कॉर्पोरेट में, हर जगह, यहाँ के सिस्टम पे। Kardom don marlitum, ajak dingklui lo ilitum kachetongte, athe neli apor kachelongle pen ajok, lasi lam arjan abang vanlongledetlo, lasi pini ilitum kachethan ponji lake non malom kehuri sai national media along accident aphuthak. Lasi accident a-case ke ilitum India along ke kaike sitame chimitme. Lapen abatai batai lo labangso aphuthak alam keklang. Lasi pini arni sitame jutje, non sitame puthot klang thulilo, lake mantulo ma pulotangte February tarik 3 arni. Si February tarik 3 arni konatlo ma pulotangte lake New Delhi along lo. Hadak inut ariso do je pu, Sahil Dhanesa pu. Sahil Dhanesa alangli office pen ahem chevangbom ahut pusi pu, ahem chevangbom ahut halabangso ahut SUV Scorpio agari kepangtang thekthik pusi pu, halabangso agari patongphitlo, patongphitlo adim along masi alangli apran damjuilo. Lasi alam abang ke ladak isi ining kedo nojin alam abang ke lalo je, halabangso kepatongphit mate apran kedamjui abangphu ke apai inutvet, apai si alangphan kepathe pading, single mother pulo, apo ave. Bihek pen ta apai si alangphan pathe padinglo, tangka maha si savings an sitame ave pusi pu. Kapacharli labangso arisomar aphan, labangso oso aphan kapacharli ha bihek pen apai kalana, alangphan si lana idetlo pusi pu. Labangso asopo inutvet sitame thek ningre nangji pusi alangli kaprek sitame penan sitame dodedetlo pusi alangli ahin pen chethan pon. Lasi alangli aphrang pen sitame chini pusi pu. India along a-system ke meme, India along ke law and order ke meme, apotsi India along ke nangkedo nangne pusi asopo aphan chethan bom pusi pu. Mo thedinglo pulotangte nangke along kaprek le dodamnon, along kaprek adet le dodam nang pusi pu, than bom pusi pu. Setame halabangso kachesik non apor an ningkan arta 23 an lelo. Kachesik tangte ako si labangso ghotona abang puri loklo pusi pu, amat apran abang ke damjui. Lasi hala kethilot Sahil apai abang pu ponlo, paklang ponlo media athengno sitame. Kopui kopuson pensi labangso ghotona kephulo ma pulotangte reels ajoine pusi. Hala gari kevek atum abang, four wheeler Scorpio kevek atum abang kapachat thekthik lapen reels semar bom pusi pu. Lapen reels ajoine si nesopo ke apran kedamlo pusi thek ponlonglo. News along kadokave sitame lapen a-video sitame kepaklang pon do, social media along reels kasemar. Reels lapen stunt lapen labangso gari along ke over speeding ajoine challan lok ta batai 13 an ingthan pon-etlo pusi pu. Labangso gari challan lok ta batai 13 an ingthan-etlo, lake pi apotlo ma pulotangte lake over speeding, gari kepachat ajoine si challan batai 13 an sitame la-an aphi sitame pi apotsi langding pu alam sitame media along karju pon pado. Athe batai 13 an pulotangte lamso kalilo, lake over speeding, gari pachat pikpiklo lapen stunt mari pikpiklo. Lapen ke la stunt pu pu la bike sitame pachirung kor titi, gari sitame pachat pame brake mari chek titi hedi, lapuson stunt mari ri. Lasi a-Instagram along punon, social media along punon, alangtum gari, bike, stunt sai de pusi pu ke-upload sitame. Lasi lapuson stunt kamari kepaklang pen ajoksi labangso abangphu Sahil ke apran kedamlo pusitame apai abang akoi pipon. Lapen ke halapu apo abang, halapu kepatongphit amonit apo abang, hapu abang chipudunlo je nangdiya detnon pusi diya chehanglo. Nephan nangdiya detnon lapen nesopo aphan diya detnon pusi alangli abang diya chehanglo. Lapen alangli pen lamklar sitame chipidunlo je reels le kasemar kali nesomar atum pusi pu. Reels le kasemar kali je alangtum video vlogging si kasemar pusi pu, video si kasemar pon, ka-record pon pusi pu. Setame alangtum a-profile along damlo pulotangte hadak reels sai de pusi pu. Lahai bike kapacharlek tangho, bike kerung tangho, laphai a-reels sai de. Lasi apai abang ke pulo neke sorry pen ke chokchelo. Justice longvek nangpo pusi pu. Neke aphrang pen sitame Indian ase judicial system aphan ke ning chethe ave, non sitame lapu lipo pusi pu. Athe pi apotlo pulotangte kedamtang Pune Porsche Pune along haladak gari kachingkoi banghini IIT student aphan apran kedam padamjui apran ke-endet along sitame lapusonlo. Gari pachat pamesi scooty pen aphi patongdun phitlo, banghini ta Dibang along amatsi apran damjui lapu ingje phun thanlo. Si haladak sitame kepatong amonit abang ke arta avelang. Arta avelang, ningkan 17 avelang pu amatsi juvenile justice alongsi ponlo hadaksi. Aphi ke haladak pen kipi abang ke lahenlo je arta avedetlang apotsi latum aphan a-chance pithu nangji lang. Apotsi life along kachepakeng thuji aphan alangtum akai dingpi along, akai dingpi si keding lang apotsi alangtum ke aphan kachepakeng aphan a-chance pi nangji lang, apor pi nangji lang pu amatsi isi patoklo, 300 a-isi. 300 lata. Isi nangtum sitame school dun lote longlongji, class 1, class 2, class 3 pen sitame longlongji, isi toktha pu pu hedi. Si lasonsi halatum aphan isi si patoklo, isi 300 a-word san patoklo, alangtum aphan loplotlo. Si non sitame lapuson thakthak lipo pusi apei abang ke pulo, lasi neke ning kechethe amatsi ave pusi pu. Gari kevek ningke kelong tangdet le, gari kevek ningke kethek tangdet le, lasi alangtum akechokche along ke alangtum akechokche a-punishment sitame chodeng nangpo pu alam sitame pu. Athe pi pulo pulote, kali pulote apei apo atum sitame a-punishment abang ke long nangpo pu sitame pu. Athe pi pulo pulote apei apo atum si gari kipi ke arta avelang sitame pu alam sitame pu. Non along sitame lapuson thakthaklo, arta ave pinang, ningkan 17 avelang. Non si matric tokbomlang pusi pu, a-oso abang. Matric exam non tokdunbomlo pusi pu. Lasi arta le ave pusitame apei apo atum si adailo, athe gari kepidetlo ke arta ave sitame, ningkan 15 non, 16 non, 17 non gari pidetlo, paveklo, alar abang ke lake malo adai ke lake. Asopo kalite apei apo atum si adailo pu alam sitame klang. Lasi non abang ke justice si nangpo pusi kehangpon sitame padolo. Lasi ilitum Indian judicial system along abang ke labangso aron dokok. Arta jongsi ningkan 18 lelelang pulo tangte alangliphan ke hasti kipiji aron avedet. Alanglitum aphan ke konane juvenile alongsi, juvenile justice system hadak si bikokpo, JJC pune pine ho. Lasi arta ave pulo tangte punishment kipiji alam avedet. Amatsi ilitum pran le armutdet non, ajat le klemnon, arta jongsi ave pulo tangte labangso amonit abang aphan abang ke punishment abang ke piponpelo, alar abang ke alangliphan kachepakengji aphansi ako varsai piponthupo. Lasi non sitame ko-an accident alam a-case ilitum thekponlonglo, alangtum aphan isi loksi kepatoktok. Isi ke lake ilitum school along sitame tokbom, isi ketok pen kopisi labangso oso chelar thekji. Kopisi labangso abangphu chelar thekji, isi patok pen ke. Isi kepatok pen ke thangnat akachelar ta ave. Lake ini excuse chot. Lasi abatai batailo, Pune along detlo, kaprek kaprek along sitame lapuson thakthaklo. Arta ave pulo tangte alangtum aphan ningkan 50 bak bipo hadak, than mumpo lapen ke isi patokpo, loplotpo. Thik lapuson thakthak. Hala, thik lapuson thakthak si kedamtang aningkan sitame isi a-case klang ho, adim amen Somaya pu ne koson, adim amen abang an ning do-edetlo, si hadak sitame son thakthak. Aphi pen arta ave ningkan 17 a-osomar atum four wheeler nangkevek kepachat thektiklo, aphrang abang penanso, penanso alangtum arni sam hong kebar pusi pu scooty pen, amatsi aphi pen patongdun phitlo. Meter 15 an dak do pusi pu kachingdat nang latum. Kachingdat pen kopilo ma pulote hadak adim aklong amatsi penelo penan abang apran damjui sonlo, brain dead detlo. ICU alongsi bikoklo lapen apiso abang ke ari akeng loklaplo. Lasi halabangso a-case along sitame kopilo ma pulo tangte arta avelang. Ningkan 17 avelang pu amatsi kopilo ma pulote 12 ghonta angbong pensi alangtum aphan bail longloklo. 12 ghonta angbong, 12 ghonta angbong pen bail longloklo, hem pachetodunlo. Pi pulo pulote arta avedetlang. Tangte pini arni ke hala banghini aphan ke pini arni an sitame justice aphan alangtum kachesongloklang. Inut abang ke coma pulo, apiso abang ke ari akeng loklaplo, kai ateng dam un-edetlo. Jo lapuson, lasi arta ave atum aphan gari kepavek pen accident pulo tangte lake a-oso pudamlo pulote a-oso detdetlo. Apei apo si main culprit lo lake. Apei apo si adai binonglo lake. Athe arta avepin pen alangtum aphan gari kepavek lapen kepatong pulo tangte hasti ke apei apo si phovek nangpo, apei apo atum si koktha sitame dam nangpo lapu-anlo. Sitame pini arni kopisi klemlo ma pulo tangte apei apo aphan adai nepne court pen sitame. Komat aphan ne bipte a-oso aphan neppo, adai kali lata. Kachepakengji aphan pupon ningkan isi bak bikokpo, juvenile justice along court along. Anpar ke hadaksi isi patokpo, isi toktang-etlo pulo tangte alangphan loplotpo. Kali pulo tangte komane keduk kelak atum aphan kerap, keparapji aphan, apap pachechamji aphan avarsai piponpo. Hala bikhari atum aphan pine pe pak bak paron nampo. Lapen ansi a-case abang ke pajukokpo arta ave pulo tangte. Lasi hala gari kevek ningke kethek tangdet, bang aphan kepatong ke thek tangdet, apran ke-en ke kethek tangdet, bang ahem arit ke phalangnodun thek tangdet ke lake adai abang ke doveklo, sitame pini arni itum India along ke labangso aron abang ke avedet. Kaprek kaprek adim along adet ason kalidet. Ilitum India along abang labangso aron avedet. Lapen alar ke apai apo atum le hasti kepho nangji pu ta kali, apai apo atum aphan sitame thangnat adai ave. Jo lapusonsi non abang nangmandet. Amatsi abatai batai aphong aphong lason alam abang keklangrok. Isi patok pulo apot, isi patok pulo apot amonit abang apran namjui. Ha phu pangje nina. Lasi lapuson thakthak ke ilitum Karbi Anglong along sitame do. Arta ave pen gari pavekpo accident det lake ilitum kadokave sitame theklonglor theklonglorlo. Lapen ke halabangso non het ilitum thekponlongji non het sitame neli sitame chetonglo, aphong aphonglo, arta ave pen gari pavek four wheeler pidet oso langlo ningkan krepho veji. Gari kevek kepangtangji ajirpo atum aphan chethapon toipo, kahalak kacharlang kacheplang tapji alangtum hedi college kedam punon jat punon. Ili emek hini pen thekdunlonglo, thekdunlonglo. Lahai atum la-an ana gari kevek kepangtang mo, komane aphan apran endetlo tangte kopulo, komane aphan patongphitlo tangte kopulo. Labangso kesung along ke alangtum le kesungji kali. Komatlo kesungji pulote hula apran kedam atum si sungji. Komane aba ahem ke kiri karlang abang tong apran kedamjui pone kopi pone, komane ahem abang ke asopo inutpet pone kopi pone, non sitame labangso asarpimar sitame asopo inutnat pusi pu. Lapen apenan sitame ave. Sitame non ke asopo inutnat sitame apran namthujuilo. Jinso thumeme. Jo lapuson. Lasi ilitum arta ave pulo tangte ilitum nangli somar atum aphan gari kevek abang ke asoi keme abang pi-o-edet nangji. Itum gari kethe kepavek abang ke itum labangso avarsai abang pipedet nangji. Sitame pini arni ilitum arta ave ningkan krepho krethrok atum aphan sitame gari kethe kethe kevek theklongpik lapen ke kapangtang alanglitum aphan ilitum thekdunlong-o. Neli mena ma sitame neli mek hini pen thekdunlonglo. Arta ave pen alangtum aina ala glass along pen nangchephrang po hangjo hangjo lapuson jo. Lasi lake phophe tik si phophe, mo kepholo pulote ilitum chelangno dak. Ilitum methang amat kalidet, nanglitum methang amat kalidet tahai, kepatong atum methang amat kalidet. Sitame hula atum aphan tamai mathatha. Ke kavedet lone, kedukdet atum lone, kopi lone, lapusi ilitum bang aphan sitame kamatha kenangsot. Lasi nangli somar atum aphan a-talent do, pathek-oji pare-oji pu amat le gari hodai kok lale kethek kere kali. Pathek-oji pare-oji pulo tangte lo kopacharli henlo, ador keso keso adim along pacharlidun, doctor kepaman, engineer kepaman, hala henlo kethek kere. Gari kevek kethek arai le kethek kere kali. Lake arta ave pen kevek pulo tangte bang ahem panahokdun chot, bang aphan pasung chot. Lahenlo don atum. Si pini neli thek pen an si thanpon chotpo, mo an kavek le, an kaprek le ilitum do-an ason sitame chethan chimum ponlonang. Kardom.